El proyecto que se llevó a cabo con niños del grado de transición, que son edades entre 3 y 4 años, es una aventura con los animales de la selva. Este proyecto surgió a raíz de los intereses que ellos tenían por conocer más a fondo sobre estos animales. Durante la realización del proyecto se realizaron actividades pedagógicas como la salida a parques, salidas a ver las plantas, y iniciamos trabajando el contenido con la selva. Entonces allí que trabajamos como productivo. Trabajamos la siembra de las plantas, donde los niños las plantaron y se dio a conocer la importancia que son para nosotros. De ahí proseguimos con actividades como la realización de máscaras, donde nos acompañaron los padres de familia, que en compañía de ellos fueron realizadas. Trabajamos material reciclable, como fueron las botellas, también todo surge a través de los animales. Pero entonces aquí transversalizamos todas las dimensiones. Y aquí se trabajó la creatividad, además trabajamos el ahorro y el reciclaje. Trabajamos la motricidad con el ensartado, trabajamos formas, colores, la literatura, que es muy importante para el niño, trabajamos fábulas, rimas, coplas, cuentos. También trabajamos los títeres, fueron títeres creados a base de imágenes, donde ellos jugaban con ellos, como lo podemos observar en las imágenes. También se realizó una salida pedagógica a la ludoteca, donde interactuamos con diferentes libros. Trabajamos el plegado, y algo muy importante que trabajamos fue el cuaderno viajero, donde también se vincularon los padres a la investigación. Ellos, este librito que tenemos aquí viajó por todas las casas, donde los padres dibujaban la imagen, la trabajaban de forma creativa, referente a cada animal, investigábamos sobre cada animal, y el niño, muy contento, venía con un conocimiento más amplio y lo exponía en cada clase. Se trabajó a raíz de los alimentos, se trabajó también los alimentos que ellos consumían, entonces los que nos servían para nosotros. Fueron diferentes actividades, las cuales llevaron al niño a un conocimiento más amplio y muy significativo. Les quiero dar las gracias por la participación